Masha contento mes, mirando cu awe nos a cera un aliansa, un colaboracion importante cu Canal 48 riba cable den pakete basico pa Aruba, na unda cu nos ta bay ta compartiendo tur noticia, tur informacion pa loke ta trata e dia di eleccion aki na Aruba, esta dia 6 di december. Ke men nos ta bai tin for di mainta trempan 7:30 kaba nos lo ta enkargá ku e programashon ku lo bai ta disponibel riba 24ora.com, riba Facebook, riba YouTube. Nos tin algun radio emisoranan ku lo join nos tambe i tambe riba Kanal 48. Nos sa ku tin hopi hende ku tin bia tòg ta preferá di wak televishon pa nan por haña nan informashonnan i den e kaso aki nos ta hasi esaki posibel ku e kolaborashon ku nos a firma awe huntu ku Kanal 48 pa asina ki e por ta asesibel tur kaminda ki no tin un ekskusa na unda ku bo no ta bai wòrdu informá i nos lo bai tin vários programa manera mi a bisa for di mainta 7:30 te ku e resultado di elekshon ta konosí i asta despues pasobra ku manera ku 24 ora semper ta kustumá. Ora ku nos ta mira e resultado final ta yegando, nos ta bai en bibo tambe na loke ta trata e persona ku ta liderá e partido ku gana elekshon apsoluto i den e kaso ei tambe nos lo tei. Dus e ta bai ta un transmishon maratóniko ku e mihó tim. Nos a hasi vários invershonnan tambe pa loke ta trata ekiponan nobo, moderno, na unda ku nos ta bai ta for di diferente kaminda. Na mes momento pa asina ki tin e cubrimiento total di full Aruba pa loke trata eleccion 2024.